Ko katangkob on kakaro silaman ta aloran to ogimoy, nigboli ni Maria no taga Magdala, si Salome, woy si Maria no inay ni Santiago. Kamongomong mot no lana no litos to ibuspog to lawa ni Jesus. Ko kapawoon to Domingo, nigondiyo si kandan to pilang no nigsabalan ki Jesus. Pagligad on, mawat batara iran no kagi ran. Onto bua ka og paliron ta to bato no duon to bobo to pilang. Dakol kasi ka bato. No ko nigtonggak dan, nikitaran to noon si kabato no inlokob to bobo to pilang, nawarad na atangi. Ko nigsood si kandan to pilang, nikitaran ka bato-bato pa no lukos, nagpinpino diyo to kawanandan, no maputi ka kinabo din. No inu-inuon si kandan no nigkolkol sa koy nawaran. Kagito si kan no nigpinuo. Kokow og kahalok, og pamitawan no si Jesus no taga Nazaret, no inlansang dan diyo to ampo to krus. Warad man dini, no otawan on, pitawano kan naibatan din. Di hipano ko on, nangon inuon si Pedro mongoduma no hibatoon din. So ini kaignangon no kandan, og huna si Jesus kaniyo diyo to Galilea. Diyo no kita asikan din no unawa to inangon din kaniyo.